Ahí está la sombrilla del portavasos. Creo que ¡ay! Sí. Se me cayó el teléfono, que lo pisé. Chicas, muchos microondas de la marca Toshiba, Hamilton Beach. Que es como un aire acondicionado, también completamente nuevo. Creo que la mayoría de los microondas vinieron nuevos, excepto que vino ligeramente de retorno, se quedó en 1,200 pesos. Ropa sí llegó, no la pudimos sacar, chicas. No nos dio tiempo de sacarles ropa. Les exhibimos todo esto, se probó, todos estos productos se probaron. Nos volvieron a llegar carpas, miren, nos llegaron bicicletas. De este lado tenemos algunos mueblecitos que ya venían armados.